Fjölbreytaskólinn við Ármúla er ein af perlum Íslands og lætur engan ósnortinn sem þangað hefur komið. Nú verður frumsýndur fyrir hluti heimildarmyndar sem sjónvarpið lét gera Fjölbreytaskólann. Leitast verður við að kynna þjóðgarðinn frá sem flestum sjónarhornum og plöntu og dýralíf staðarins skoðað. Umsjón hefur... Vítjónin Fjölbreytaskólans við Ármúla! Tónlistin í þættinum er eftir Þórana 2. Þór og Þór. Og framleiðandi myndarinnar var... Rock Productions. Komiði sæl og blessu. Gestur mín að þessu sinni er Kristín Reynisdóttir. Einn metnaðarfyllsti nemandi okkar tíma. Við tökum hann á tali þar sem henni líður best. Innan veggja síns ástsæla skóla. Fjölbreytaskólans við Ármúla. Já, ég mæti stundislega klukka 5:30 til að undirbúa mig fyrir átök dagsins, sko. Og svo skiptir þetta máli að ná stæðum, sko. Ég tek mínu starfi sem nemur það mig alvarlega. Námur þetta bara að vinna og það ber að vinna. Ég kveiki ljósin hér á morgnana og laga það sem laga þarf. Hér á ég heima. Andrúsloftið svona snemma á morgnana í mannlausum FH er bara ómetanlegt. Jæja, Kristín mín, hvað segirðu? Hérna, nú segir þú komið trúlóðarhringin á hendina. Já. Ég frétti nú frá litlum fugl að giftingin er haldin hérna í skólanum. Já, við fengum náttúrulega góðan díl frá Steini skólameistara. Svo ætla að issa sjá um veitingarnar. Nákvæm. Og það náttúrulega bara hentar vel, ég meina þetta er mitt heimasvæði. Og hvað annars er betri staður til þess að gifta sig, heldur en staður sem hann líður best á. Ég er bara lítill fugl og FH er með treyður. Vilt þú klára menntaskóla á aðeins 8 árum? Við hjá Fjölbreytaskólanum í Ármúla bjóðum upp á fjölbreytt nám samhliða öflugu félagsstarfi. Allt frá hefðbundnu bóknámi yfir í öflugustu sjúkraliðabraut landsins. Já, ég meina menntaskóla árin, það vita allir að þetta eru bestu ár lífsmanns og ég meina af hverju að eyða bara bestu ár lífsmanns á 4 árum, ég skil það ekki alveg. Ég er búin að vera 9 ár, ég var svona 2-3 ár eftir. Já, ég er bara búin að vera einn mánuð og búin að vera sjúkla fókn gaman sko og ég sé bara fram á 8 geggju áriðna og þú veist að þá er ég bara 24 ára og þetta er bara fucking sweet sko. Ég er búinn að vera í þessu skóla núna í 9 ár og það gengur bara mjög vel. Ég er í 5 einingu núna og stefna á að klára eftir 2 ár ef ég er duglegur. Og já, ég er eiginlega komið með 40 einingar í íþróttum en það nýtast mér samt ekki. Ég er svona betur en félagar mínir, þannig sem skilur við. Ég er enn á hraðferð. Ég er ekki að taka þetta svona 10 árum eins og félagið minni, sko. Ég er enda bara 5 ár, sko. Ég er búin að vera 5 ár og ég er búin að, kannski 1 ár eftir, kannski 2, þetta er ekki alveg. Svona, þetta er samt svona fyrir eitthvað mikið, þetta er erfitt að vera svona hraðfyrr. Maður er að taka svona 10 einu grönnum maður. Þetta fer alveg með mann, sko. Ef ég er duglegur þá, veit það ekki, útskrifast ég kannski eftir 4 ár. Já, 4 ár. Það er ekki nema 28 ára, það er bara ótrúlega fínt og hérna og gengur vel, ég fæ að meðtali 5 í einkunn og góður í íþróttum, ég er samt svolítið hægur af því ég er of þungur, en það er allt í lagi. Fjölbreytaskólinn við Ármúla, bestu ár lífstíð. Krakkar, ég kom með plakkaðina. Sjáðu þetta? Hvað, ég voru að leggja fárulega mikla vinni í þetta. Hvað er það? Fyrir ballið, maður? Þú var bara vikur seg. Og vissi einhver að þessi busaballi? Ég... Vissi einhver að þeim? Voruðu búin að auðlýsa? Voruðu búin að gera plakkað, eitthvað? Nei, ég geri ekki raskar. Hvað er búin ekki að kella hún? Ha, ég geri plakkað til það líka. Hvenær er hún? Veit það ekki. Við vitið það ekki. Veist þú það?
seinustu viku? Ha? Balli var ekki í dag, heldur gær. Það stendur hérna, balli hérna á föstudaginn, í dag. Þið sögðu mér að gera plakandi í dag. Æ... Svæmi. Þið eru fá þetta. Var að honum eða fá þetta í? Sjáðu ekki verðum upptekið? Borgarstjóri Reykjavíkur. Ólafur Ragnar Grímsson er borgarstjóri Íslands. Af því að Obama er borgarstjóri Bandaríkjanna. Googlaðu bara. Angela Merkel er borgarstjóri Þýskalands. Ha? Vigdís. Heggi. Sucker, hvað er? Lúði 18-0 Blessaður Kansi ég kallið Hver? Nei, sagði Ekki við svo til að við var og svona Jú, erum, ég var svona Ná Snill Eitthvað alveg vera, glænýtt Takk maður Einmál Alveg vera maður, ég fíla þetta Gostöf Hvað er fyrir hans? Bara ekki neitt, þú veist saga henn og útskrift og okkurna, dóttir í Byrðu, áttu mikið eftir það? Já, nei, eina vinn, eitthvað svo leiðis. Já, ok, út að vera búum bara. Hvernig gengur í starfsfæðinu með þér? Æ, þú veist, hvernig þeim er. Já. Þú veist, þrír-fjórir. Þrír-fjórir? Já, það voru að slefa allavega, sko. Þannig er ekki voru hérna, endur veist maður. Nákvæmlega. Herri, hvað er það maður? En góður, bara... sjáast. Sjáast. Hva? Ekkert. Drauma stelpan. Ok, hún þarf að vera með stór tits, stóran rass. Hún þarf að vera stór, sko. Stór beinot kettling, sko. Skilur við, en verður líka, sko, að bera sig vel, skilur við. Má ekki vera bara hvað, ég er þroskað, skilur við, Fattar á mig? 2 metra hæð, bara Helst sem spangir bara allan pakkan. Standardin mín eru hérna, skilju, en FH er alveg hérna niðri. Og ég veit ekki, verðum við ekki bara skipt í skóla til að geta svarað þessa spurningu, eða? Eða fer hann á bíl, þykist hjóla. Við sjáum hann hérna í hjólreiðafötum, en hann er að setja sem í bíl. Steinn, hvað er í gangi? Ertu að ljúga okkur? Þú brást mér.
Hvað finnst þér Stein skólameistara? Falleg augu. Fáralega falleg augu. Alltaf latur. Og mjög óskipulegur. Meira fífl, já, mesta fífli. Hvaða ár öðlaðist Ísland sjálfstæði? Utæki. Hvað kveikir mest í þér? Ó, hvað þetta var langt viðtal, maður. Það er hérna... Köttur? Hvað gerir þú svona þegar þú ert að reyna að ná athygli kvennanna? Leiktu við mig, leiktu við mig. Fannst þér gaman að vera kosin kynþokkafyrsti kennarinn? Já, mjög gaman. Ég myndi nefnilega að segja að vera meira krútlegur heldur en kynþokkafyrstir. Sælítur. Gauð! Þór, passaði maður! What? Hva? Er ég feministi? Gauð, nei, ég lem konu maður. Nei, ég er jafnbretti sinni. Ha, fucking lem konu maður, ha? Nei, tjók. Hver er heitasta selib á Íslandi? Gelos! Hann er minn? Nei, hann er minn. Nei, hann er minn. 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 Minn? Minn! Nota ég getnaðvarnir. Nei, ég nota hann bara smokkinn, sko. Check it out, man. I'm level 80. I'm what? Level 80, I just pwned that nigga, you man. You got Dwarf Warlock on level 80? Yeah, in the Warlock, in the World of Warcraft, you know, but in dude. The League of Legends, I'm in the level 90 in the gold. Yeah. I got a dragon. Yeah, the situation. I got my trolls over here, you know. Oh. You know, and they're walking around in dragons and dwarves, you know. It's like you're in a freezer, dude, and it's so cold, you know, yeah. What you gonna do, man? Woo! The freezer, yeah, man, it's stuck, man. Freezing outside, the sun come, and I like melt like a troll, like, Don't do it, man. The equation. Dude, let's talk about Batman, don't know man. It, man. Yeah, what do you think about Ben Affleck playing Batman? Yeah, I think Ben Affleck absolutely suck, man. Yeah. You seen the newest Gotham series? You know, my uncle, he got a dwarf warlock on level 45. Fuck didn't off, have any discrimination boy. To the separatization, but the simulation. You can't even compare this, you know. Star Wars and Star Trek. Star Trek is way much better. Oh, fuck off. Yeah. But the trolls came in, and my dragon just blew up, man, what the fuck? Dude, you gotta roll harder. Oh, dude, I'm raiding, man. You're simulators. I know, I'm trying to firm this, but my firm is offline, so dude, I have to reconnect, you know? You're crazy, man. Yeah, I know, man, I'm crazy. Listen, you gotta hear the story, man. I was at the dentist last night, and the doctor said to me, tooth doctor. I was said to me, you got an awesome teeth, man. And I was like, what? I had gold in my eyes, you know? Oh, fuck off. You suck, man. I hate the fucking sun. Love the dark. You should say orc. Dude, I'm getting hungry. I think I'm gonna have a, you know, like a havregrautur, you know? Dude. What? Dude, what the f- It's oatmeal! What the fuck? What the fuck? What the fuck? I can't understand the word he's saying, man. What the fuck are you saying? I'm sorry. Betrayed us, dude. I won't do it again. I'm just gonna have a how would I do, you know? It's so bad! Yeah!
Þetta er alveg bráður. Eftir hennar dag, sko, þetta er með sig. Ísa, sko, þig gott. I love it. Og þess að maður er laus og þess að klappa á gæmstustofan. Það var svo erfið dagur okkar. Við eigum þetta svo skilið. Fyrstu, við eigum þetta skilið. Mikið varstu heppið núna. Já, bara sitta smábræfaði. Þetta kemur allt saman. Okkarlega, já, ég er búin að henda þreim út í dag og náði þreim dollum í þeirri fær, sko. Já, ég er búin að þessar hérna, alveg sneysjadull. Bara þetta er helvítið velgert. Svo gott að fá sig svona eftir daginn, þetta var erfið dagur. Við glýði smó. Já. Hann er hér, en ég verð að vara við, hann lenti smá slysi, hann er í losti, en hann getur bara ekki talað mikið. Hann er þarna í rúmi númer 404. Þór! Þór! Heyrðu í mig, þetta er Addi! Þór! Fuck! Hvað gerðist maður? Þór, þetta er Addi! Heyrðu í mig! Þór, hvað gerðist? Þór! Heyrðu í mig! Þór, hvað gerðist? Þetta er Addi! Heyrðu í mig! Þór, hvað gerðist? Kaffi? Já, ég kem með kaffi. Já, ég er þetta bara með plastglas en það verður að nægja þetta sinn. Börnin leika og skemmta sér. Nú er ástíð, kærleika og friðar. Komið er að jólastund. Vinir hittast og halda veislur. Borða saman jólamat. Gefa gjafir, fagna sér í góðan daginn og gleðileg jól! Er ætla að fá eina pulsu hjá þér, eina með öllu takk. Já, gleðiljófum, ég finn bara jólaandan streyma í þeim. Má ekki góða þér eina jólapulsu, með ég bóði húsins. Já, endilega, eina jólapulsu. Ég finn bara jólalyktin að þeim. Gjörðu svo yfir og gleðiljóf. Hvað er þetta? Jólapulsa. Já, takk fyrir, Gæðu jól. Action. You know when you go outside, but it's freezing. I thought and thought it stand by me. Okay, let's go. Okay, let's go.
bara að loppa frá vinnina. Ok. Stressað, 1, 2, 3.